Simone Girardi, 2:07,33, vince la serie 11 davanti a Mattia Scarpa, 2:12,30. Alla partenza la serie numero 10.